Bä bɛ ruac kɛ yɛ thi̱n. So ti̱ti̱ kä kɛn kɔn a bä no̱o̱ŋ raar. Ba tuɔk kɛ nyin ciɛndan rɛy dhɔaaran Muɔ̱ɔ̱n Lual yɛn nɛy tin diaal kɔn tin diɛɛr kɛ mi tuɔɔk rɛy Muɔ̱ɔ̱n Lual. Mi no̱o̱ŋ raar. Cia tekɛ nɛn ɛ ɣöö ci kua̱r ti kɔn i̱ cɔal kɛ kua̱r bɔkni tin kɔn ɛ kualɛ yiɛn i̱ cieŋ. Paramount chief ni diaal cikɛ bä raar kä kɛn cikɛ bä raar kä Akobo County. Kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca gaat in a ca kɛ lo̱ŋ ɛ kɛn. Ci cɛ kɛn gaat in a ci kɛn kɛ jiök ɣöö nɛnɛ kɔn bia kɛ bia ruacnɛ la cieŋ kɛ kui̱ kä min tuɔɔk cäŋ. Run ɣöö kɔn diaal kɔn i̱ tin nan diaal ci lo̱c kɔn ci lo̱c kɔn cikɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ min ca lat kä jɛn ɛnan ku kɔn lɛ wiee kɛ jɛn i̱ ciaŋ. Ti la kɔn nɛ kɔn jiök ɣöö yɛn a dee yɛn a ɣɔn a ɣöö mi ci wur jäŋ a yɛ köl mut derɛ nyuur. So ci kua̱r a kɔn i̱ cɔal kɛ kua̱r bɔk ni ca muksuli in amɔ ca ka̱n a kɛn. Ci kɛn diaal a ka̱n a la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn tekɛ kɛ meeting mi lat kɛ ɣöö bi te thi̱n. Bɛ dɔɔdɛ bɛ rɔc bɛ jiɛn ro̱l gan bal nɛy diaal a kɔn a nhɔk kɛ tëk lɔɔkä kɛn. Bɛ jiɛn ro̱l gan bal a wuɔ̱n ni kä Nyɛbiɛl kɛnɛ dämani da̱k yɛn. So nɛy tɔ̱tɔ̱ ba naath ba kä kuany ɛ kɛn bikɛ duɔl kään duɔl ɛmɔ guɛc jɛ bɛ la mi gɔaa kɛ kɔn kɔn nɛy ti naath. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bikɛ bɛ gɔaa kɛ kɔn kɛ ɣöö jɛn bi lia̱a̱n an te rɛy dhɔaaran. Jɛn puɔ̱nydɛ bɛ rɔ kuɛɛr kui̱ kɛl mi cuali ɣöö banɛ cu ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ram mi wä jɛ wä nhɔk ɣöö bi li̱w rɛy lɔɔkä mi naan ciɛ ŋuɔ̱n lɔw diaal. Kä jɛn ɛ danɛ ci lo̱c kɔn kulɛ tɛth. Ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɛ jɛn an go̱r ɣöö ba la̱r yɛ yɛn ɛ tin kɔn tin ti la yɛn a guiy. Gua̱thni diaal ɛ kɔn te kɔn thi̱n kä li̱p yɛn kɛ mi tuɔɔr i̱ dhɔaar a rɛy lɔɔkä. So ci nɛy ti kɔn in cɔal kɛ kua̱r bɔk ni ci kɛn ɛ la̱r ce̱tkɛ min cia tha̱a̱ŋkiɛn in kä social media. But tëëkɛ ti diɛn ni kɛn ti cä bi ruac thi̱n ɛ täämɛ kä ca bi nööŋ kä social media. Kɛ ɣöö in cieŋ mi la lar kä jɛ mɔ mi ci duel ciɛ lep ɣööŋ dee luaŋ diaal dee kɛ wä duel. Lakin duel mi ciɛ gɔ̱ kä ti kɛ mi̱th ti gɔw rɛydɛ. Mun ni ɣöö kɛn diaal dee kɛ la mi̱th ti gɔw ti deri ti juey ciɛ dee jɛ. A jɛn ta̱a̱ŋ te ciɛ mɔɔrikun mun lual. Ala nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ lɔw tekɛ ta̱a̱ mi tekɛ kɛ rɛy tekädiɛn. Mi ci kɛn wee lat kɛn duɔ̱ɔ̱r. La kɛn a lat ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. La bumɛ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r bɛ bä raar. La bumɛ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r bɛ bä raar. But min la yɛn ka nɛn te mi la ka bä raar la tëëk kɛn yɛ ko̱ŋ ŋäc kɛn ɛ ɣöö diɛɛr yɛn kɛ tëëkdiɛn. Ɣɔn kɛn ɛ puc ɛ ɣöö bikɛ ruac. Duundɛ ɣöö ci wur jäŋ ɛ cɛ ben kɛ yio̱w muɔ̱ɔ̱ndan. Wur jäŋ ɛ cɛ ben kɛ yio̱w muɔ̱ɔ̱ndan kä cɛ ta̱a̱ nɛn kɔn tin kɔn ci buɔth kɛ tiam. Ciɛ ci tek kɛ tiam cɛ kɛ jakä ɣöö kɛn cɛ kɛ turn against us. That's why la yɛn a nɛn te mi la tha̱a̱ŋkiɛn la ka bä raar ko̱ jɛn go̱r kä jɛ ɣöö jɛn. Ba yɛ bä la̱r mi nan ɛ tuɔɔk mäth ba di̱t ɛ kɛɛliw kɔn i̱ ti kɔn in cɔal kɛ gaat cieŋ. Ti kula ruac kɛ yɛ wanɛ mɛ kä social media ŋäcnɛ yɛ ɣöö kɛn ɛ kɔn kɔn te cieŋ wan kä jɛ kɛn. Kä jɛn an ɛ kualɛ go̱r ɣöö bä la̱r yɛ bä yɛn ɛ tin kɔn tin nan ɛ ɣöö mɛt ɛ tieynikun mɛt ɛ kä campaign. Yɛn ɛ diaal ɛ kɔn tin guiy kä go̱r yɛn tëë nuääri. Mɛt ɛ tieynikun mɛt ɛ kä pal piny. Pal ɛ kä piny ɛ gɔaa la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bia mäc ben rɛy tekä mi cɔal i̱ ɣöö jɛn. Mɛt ɛ la̱th ni nuäär nhiam. La̱th ni nuäär nhiam gua̱thnikun diaal kɔn ti yɛn tin kɛ ɣöö bi ti diaal tin kɔn tin go̱r kɔn kɛ bi gɔw dhɔran bikɛ ben kɛ gua̱a̱rdiɛn. So nɔmɔ jɛn an ɛ bä la̱r yɛ ɣöö meeting ɛmɔ jathin. Ruac yɛ dan ɛ ca lat ɛ nɛy tëë kɔn tëë cɔal kɛ i̱ ciɛɛnda tëëkɛ mi go̱o̱r ɛ bä la̱r yɛ thi̱n. Cäŋɛ dan mɛ ci ciɛɛnda mɛ ca nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat bal yɛn ca kɛ ka̱m 72 hours. A jɛn nɛn yɛn paramount chief ni diaal cikɛ bä raar kä ciɛ Nyɛbiɛl kɛ ɣöö go̱r kɛ jɛ na kɔn ruac. Wan kä jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nykiɛn bikɛ ruac la caap ɛ thil ɣöö politician ni tin kɔn kualɛ cɔl i̱ jiɛ i̱ ɣöö ciɛ jiɛ ji̱. Kä bikɛ ruac la caap ɛ thil dëëcni tin kɔn cɔal kɛ jiɛ i̱ ɣöö ciɛ jiɛ ji̱. Kɛ ɣöö nɔmɔ mi kun a ci wä ruac thi̱n ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi ko̱r bɛ tuɔɔk gua̱thni tin kɔn bi ko̱r bɛ tuɔɔk thi̱n run thil ram bi lɛ li̱w kä bi rɔ bɛl. A jɛn ɛ bek kɛ paramount chief ni tin kɔn cɔal kɛ ji̱ köpɛ raar kä ca gaat din a i̱ diaal ca kɛ cɔl ɛ kɛn. Cia nɔmɔ cia nɛn kä tɛkɛ tha̱a̱ŋ a tia bäk raar näk kɛ kuɔth. Lakin rɛy jam cɛ ben te ti ŋuan ala ɣöö kɛn nɛy tin kɔn cɔal kɛ nuɔr weu thun döli kɔn diaal ci thukiɛn cikɛ muɔth. Kä mi la rɔɔdɛ rɛy muɔ̱ɔ̱ndan kɛ ɣöö jɛn go̱rkɛ jɛ puc ɛ ɣöö jɛn bikɛ succeed kä mi latkɛ. Kɛ ɣöö nɛmɛ ɣɛ game mi te kɔn thi̱n, but ci nuɔ̱ɔ̱rä jɛ jiɛɛl la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ci kɛn ŋäc ɣöö thuu ni kɛ. Tɛkɛ tha̱a̱ŋ kɔn tia̱a̱ lät ni kɛɛl kɛ kumɛ jäŋä. Tin kɔn ca jɛ ŋäc ɛ kɛn ɛ ɣöö ŋu mi la rɔɔdɛ. Mi cäŋ cikɛ bä raar ɛ ca go̱r ɛ kɛn ciet. Tɛkɛ mi nööŋkɛ kɛ ciaŋ mi cɔal i̱ ɣöö te rɛydɛ kɛ li̱eŋ. Cuarɛ la ka ɛ thi̱n ɛ bia go̱r dee raan mi te lɔcdɛ ŋɔ. Kɛ ɣöö the more canɛ tin kɔn in ti ku kɔn kɛ lɛ yiɛn ciɛ nan canɛ kä ŋɔ. Ɛ jɛn ɛn ɛ ku kɛ la wä buɔ̱m kɛ jɛ. So rɔy mɛ kamɛ jɛ yiëë ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Jɛn rɔy ɛ danɛ ca lat ɛ ciɛnda, ciɛnda tɛn ɛ ti la cɔal kɛ kɛn, sorry, dhɔrä tɛkɛ thiäkɛ ŋa̱t kä thiäkɛ kɛ train station. So palɛ ŋä kä la rual ŋa̱t ni. So ŋä lar ɛ yɛn diaal lär ɛ ɣöö jɛn kɛn ɛ ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ muɔ̱ɔ̱ndan tin te gua̱a̱th ɛmɔ. Cäŋ ɛ dan mɛ cikɛ bä raar, bä kɛ raar kɛ rɛw, tɛn ɛ ti la ruac ti la lar kɛ jɛ ciɛnda kɛ ja̱a̱ŋ. La ka wee ciɛnda kɛ ja̱a̱ŋ. Especially ciɛn ja̱a̱ŋ la wa kɛ ja̱a̱ŋ. But ciɛ wee kɛ ja̱a̱ŋ. Ciɛnda ŋot kɛ kä peace agreement ɛ dan ɛ ca tha̱ny kɛ 2018 kɛ wä wee kɛ Riek Machar rɛy. Ŋot kɛ thi̱n. Kä mi ci wee guiy jɛ kä dääk ɛ dan ɛ ca dääk ni dho̱r kɔn kɔn i̱ ti kɔn i̱ cal kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛn dho̱r kɔn diaal ka̱n kä ka̱m ka̱n kä ka̱m Riek Machar kɛn diaal. Ca tha̱a̱ŋkiɛn ca ka̱m Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö ba kulɛ ŋa̱c ɛ wee jɛ ni Jinub cɛ ben kɛɛl ca mal ca mɔ ɛ Jinubin diaal. An ɛ county Uröörä mɔ man kuc ciɛ dalɛ te thi̱n. Ɛ county mi ca ka̱m Salva Kiir Mayardit mëëdan mi tuɔɔk today la kɛn a lar gua̱n an tekɛ thi̱n in wä kɛn pa̱nykiɛn tekɛ rɛy malä. Mi ci wee guiy ikɛ ciɛ wee kɛn i̱ cikɛ jiɛɛr rɛy Nuääri kä ciɛ wee kɛ ja̱a̱ŋ. Guɔ̱ɔ̱rkɛ ni niɛn kɔr kä mëëdan ɛ ca kɔn lat ɛ kɛn kä mi ci wee guiy i̱ jɛ bä kɛ ruac nan lat kɛ kɛn bä. Kɛ kɛn i̱ ti kɔn ɛ nhɔk kɛ Riek Machar more than you. Ji̱ ram ɛnan lar jɛ wee jɛn deri ko̱r deri ɛ jak kɛ wee jɛn puɔ̱ny ɛ dee te thi̱n nhɔk kɛ Riek Machar more than you. Nhɔk kɛ Riek Machar more than you kɛ wee kɛn mëëdan ɛ ca kɛ thöp ɛ ka̱m kɛ kɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit te Riek Machar te signature dee thi̱n. A ram kɛl mi ciɛ thany kɛ tetdɛ ɣöö lar jɛ ɣöö county Uröör ba ka̱m nɛy ti kɔn ba ka̱m Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö bɛ kulɛ nyuɔth ɣöö jɛn kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ te kui̱ cikɛ te wur kui̱ wur mi cɔal kɛ ŋa̱t kä rɔɔdiɛn. So ɛ ri̱n malä mi la lar kɛ kɛn ɣöö kɛn ŋot kɛ malä mëëdan mal 2018 ŋot kɛ thi̱n. Ɛ kɛn ŋot kɛ thi̱n. Lakin ca lon ɣöö jɛn mi tɛkɛ mi dee lɔw derɛ kään cikɛ ri̱t thi̱n ŋot kɛ kɛ lɔw. Mëë bä kɛ raar cieŋ ɛ pan ɛ ka̱m kɛ Gabal warning kä jiök kɛ kɛn ɛ duŋ ɣɔw tëë ca pɛy bä ben thi̱n ɛ duŋ ɣɔw ɛmɔ. Kɛ ɣöö jɛn tɛkɛ nɛy ti ci bä raar amäni ni ɛ puɔ̱ny ni ɛ kɔmɛ ci na nyi rɔl ɛnan kula raan a ji̱ cɛ lar kɛ lɛp dee thil ɣɔk ti ca pɛy which is jɛn cɛ lan ɛ thuɔ̱k. Gua̱n ni jɛn ɛ ɣöö kɔn banɛ repeat kɛ thuɔ̱k kä social media kä banɛ tin diaal kɔn lat kɔn kɛ banɛ kä ka̱m nɛ kɔn kɛ gua̱diɛn. Mi lar ciɛn da̱k ɛ jiök ɛ naath ɛnɔ kɛn käth ca kuany ɛ nɛy ti kɔn i̱ cal kɛn ɛ Bol Makuëë kän ɛ mec tuɔɔk mun lual. Kä mi guɛy kɛ jɛ thi̱n ɛ da̱k rööl kän da̱k ɛ jɛn waŋdiɛn kɛ nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ i̱ nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ gaat in na̱a̱c. A jɛn gat kɛl na la nyuur na nhiamdɛ mi tɛkɛ mi ca wee lat kɛ kɛ ta̱a̱ ruac la nyuur na nhiamdɛ. Ci na dee mɛ wä nhiam nyɛ bɛl kä ci na wä nhiam ba la wä na nyuur nhiam da̱k mi ca kam jɛ ni walɛ ciɛ mani mi ŋa̱c kɛ rɛy muɔ̱ɔ̱ndan ciɛ nɛ kɔn kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ mi luni ɣöö da̱k ɛ politic kɛnɛ cieŋ. Kä yɛn i̱ diaal kɔn in bäk raar tin go̱r kɛ jɛ ɣöö jɛn ɛ dɔ̱ŋ dee mer nyan dɔ̱ŋ dee rɛ ben ŋɔk kɛ jɔw nan tekɛ yɛn nɔ. Cɛ i̱ bä moc kɛ mi bi yɛ kuc bia bur kɛ rɔ duth kɛ jɛ köŋän. Luɔtdä ni jɛ puc ɛ ɣöö bä ko̱r tɛɛr kɛ kui̱ kɛ ɣöö bi nuäär tëë ɛn i̱ nuäär mi te kui̱ kui̱ni diaal kɔn li̱w kɔn tin pa̱a̱rä jɛ. I̱ tëë kui̱ a ji̱ la jiɔni ji̱ ɣöö cu i̱ nhɔk ɣöö ba ji̱ jiök ɛ näk nuääri ciɛ duer ɣöö dee te kui̱ a ji̱. Kɛ ɣöö ciɛ cuuth kɛ ɣöö bi te kɛɛl kɛ a ji̱ gɔaa kɛ ji̱ kɛ ɣöö ɛ party duŋ South Sudan. Lakin a ji̱ ca wee ka̱m mut ba i̱ jiök ɣöö lunyni kä nɛɛku bi nɛɛku bikɛ bɛ näk a jɛn a latdä nɔmɔ. Ci lo̱ŋ ram mi te kui̱ a ji̱ kä cä dääk ni naath jiök ni naath ɣöö kɔn la ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö kɔn thuɔ̱k kɔn ni kɔn. Mi kuɛ li̱w kui̱ mi li̱w ni raandan i̱ li̱w kui̱ mɛ li̱w ni raandan. So jɛn ɛnan a ruacɛ thi̱n. So jɔwä mɛ la̱rä jɛ yɛ yɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ dhuaara ti kɔ̱kiɛn. Ti la nɛɛkɔ tin guɛy kɛ nɛy ɛ kɛn ciɛ guɛy kɛ dhɔr mi cɔal kɛ rɛy lɔɔkä. Ala rɛy lɔɔkä te riet kɛ tin kɔn in lat kɛ kɛ politic tekɛ gölä kɛn cieŋ. Mëë jak da̱k kä bɛ respond cäŋ a pan a pey ɣɔɔ kɛn a ɣöö jɛn ca män ca kä nä. Mi luɔ̱n a ɣöö jɛn cɛ jiɛn kä käth mi cɔal a ɣöö politic cɛ ben kä nɛy ti kɔn a kual a cɔl i̱ cieŋ. Kä mi cɛ ben kä cieŋ ci da̱k a dee mëë nhɔk bi ba rɔɔdɛ thuu. Kä ciɛ dee mëë nhɔk bi bal na tuɔɔk pey. Mi luɔ̱n a ɣöö bɛ yi̱ŋ respond kɛ jɔw mi cɔal a ɣöö jɛn bɛ ruac kɛ bal ciek ɛmɛ cɛ ka̱m 72 hours. Ɛ jɛn ɛ kui̱ yɛn a lɛ nɛn Bol Makuëë wee respond kɛ ɣöö cɛ dual. Cɛ ŋa̱c gɔaa wä mi wä da̱k wä lar wä jɛn puɔ̱nydɛ. I̱ ŋäni ca lo̱n amɔ ba bɛ tɛr ko̱r cuŋä ko̱n ko̱r in dee da̱k tɛr dee la ko̱r cuŋä ca cɔl i̱ da̱k bɛ wä näär rɔ kɛ naath ko̱ kɛ nɛy ti kɔn. Thilɛ ram kɛl mi go̱r kɛ lia̱a̱ dee lɔw. Yɛn ciɛ ma̱a̱ri kɔ ti kɔ̱kiɛn tin kɔn la wa pi̱i̱t kɛ ka̱a̱cni ɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ gaat kɔn in te kui̱ Salva Kiir kɛ ɣöö ti kɔn la ruac. Ro̱l ji̱ käny kɛ ji̱ käny wëë cikɛ ji̱ käny ni thuɔ̱k. Ro̱l ji̱ käny kɛ ji̱ käny wëë. Kɛn ji̱ käny wëë wä tämɛ la wä cɛ thokdiɛn cɛ pa̱t kɔn la wä jɛ la wa ti ci tɔ̱ thuɔ̱k ba kɛ bɛ lat kɔn kɛ wä di ba kɔn kulɛ divide ba kɔn da̱a̱k kɛn. So jiɔni yɛ wä kä ti diaal i̱ ciek kɛ kɛn ti di ɛ jɛn ta̱a̱ nan tekɛ jɛ mëë ku da̱k kuɛ respond kɛ jɛ. Jiɔni ba la wä min ci cop thi̱n min ci cop thi̱n känɛ mɛ tuɔɔk. An ɛ cuɔ̱ŋ kä gat mi la gat lɔɔkä. Ɛ cäŋ ɛ jɛn nyɛ biɛl bäŋ cäŋ ɛ pan bä kɛ yɛ lat bä dee jiɔ da̱k wä mɛ lät ɛmɔ wi̱i̱ mi jiɛk ɛ rɛy. Ɛ la wä jɛn rɛy yɛn ikɛ cɛ bek kä kɛ wä jɛn i̱ cɛ rɔ mat kumɛ wurɛ mi cal kɛ Riek Machar no. Kɛ ɣöö jɛn ciɛ raan Riek Machar. A jɛn kua̱l a gua̱c kɛ ŋäk kɛ nɛy ti kɔn la kɛn ɛ wä ci ciɛ da̱k ja̱a̱ŋ ciɛ da̱k cikɛ ja̱a̱ŋ. But guɔ̱ɔ̱r kɛ ni mëë ca lät kä kɛ ɣöö kumɛ Jinub ɛ nɛy da̱ŋ rɛw tin kɔn ɛ ku kɔn kɛ lɔ guɔ̱ɔ̱r. Ɛ mi ca lät kä kɛ mëëdan ca kä ka̱m gur jäŋä ɣöö kɛn bikɛ te kɔɔr wurɛ jäŋä. Mun ni ɣöö mi lar kɛn ŋä kɛ ŋoot kɛ rɛy malädiɛn nan tekɛ thi̱n ciɛ duer kä kɛ. Lakin bia ŋa̱c ɛ gɔaa wä ca wä bi läätdɛ thicker than water. Mi cɛ tuɔɔn wä jɛn puɔ̱nydɛ i̱ mi däk dhɔr anan kualɛ cɔl i̱ dhɔriɛn. Thilɛ gaat di nääc ti ba wä nööŋ kä Bahr el Ghazal, ciɛ thilɛ gaat di nääc ti ba wä nööŋ ro̱l Buɔɔr. Mi nuni ɣöö dee kɛ respond kä dee kɛ involve kä mi däk cieŋ mi cɔal i̱ ɣöö jɛn bɛ dhɔr bɛ ba̱ny duɔ̱ɔ̱r. Nɔmɔ jɛn anan ɛ nööŋ kɛ rɛy kä jɛn ɛ thöp kɛ na 72 hours kɛ jɛ. Yɛn nɛy tin diaal ti kɔn ti la li̱eŋ kä nuɔ̱ɔ̱rä tin Li̱w kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn go̱o̱r yɛn ɛ gɔaa ɣöö lo̱k yɛn ɣöö bi gaatkun bikɛ li̱w. Ciɛ jɛn cuarɛ jɔwnɛ lat kɛ ji̱ käny wëëw. Kɛnɛ lɔ wëëw ti kɔn ci bɛ raar cuarɛ kɛ liŋ. A lat ŋuani da̱a̱nɛ kɛ da̱a̱nɛ politik kɛnɛ cieŋ. Da̱a̱nɛ mi näk nuäär kɛnɛ mi näk kɛnɛ mi thuk dhɔran a la nuääri da̱a̱nɛ jɛ. Kɛnɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu bi tekɛ kui̱ dääniɛ. Kɛ ɣöö raan mi wee wä li̱w kui̱du wa̱a̱ cɛ li̱w thi̱n ɔ yi kuɛ li̱w kɔɔrun in ɛ Salva ŋäcni ɛ ɣöö jɛn run ɛ luuth kä nuääri. Mi wee wä li̱w kɔɔr wurɛ mi cɔal kɛ Riek Machar ŋäcni ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛ luuth kä nuääri. Thil la gatdan mi la gat nuääri mi bi li̱w kui̱ ɛmɛ mi bi kään canɛ pa̱a̱r thilɛ jɛ. So ruac ma jɛn ɛn a lar a yiëë jɔk mi ciek kɛ ɣöö nɔ a jɛ reason ɛ dan ɛ ku da̱k mɛ kuɛ respond kɛ jɛ. Kuɛ respond kɛ ɣöö jiök ɛ nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ Gabal mɛ ciɛ lat ciɛ mɛ gɔaa a kɔ ben kä puɔ̱ny ɛn an ruac kɛ gaat ikiɛn. Tɛkɛ lɔ wee wut i̱ ci bɛ raar ciɛ tɛkɛ ram kɛl mɛ dhɔr mɛ cɔal kɛ North America. Ram ɔ ti ciötdu ca bi mention kɛ dham yɛn ni diaal kɔn ɛ bäk raar tämɛ ca nɛn. Go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö jɛn bia ciötdu bia use kɛ ɣöö di kɛ ɣöö jɛn bia kulɛ ben nhial. Go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö bia ciötdu bia use kɛ ɣöö jɛn bia kulɛ ben nhial. La raar rɔɔdɛ la jiɛc ta̱a̱ kɛ mi latdä kɛ Mary Nyandɔw can mi wac ɣöö respond bi ben nhial but cɛ i̱ bi respond kɛ wee nan ci ruac kɛ ji̱. Min bee kɛ ji̱ raar ɛ ɣöö nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Ciɛ Nyarkuac kɛ Lɔw. Kä gaat Ciɛ Nyarkuac ti kɔn te ko̱r kɛ na tin pɛy kä ɣöö kɛn kä kua män kua kä rep kɛn tin guɔ̱ɔ̱r kɛ ta̱a̱ ja̱a̱ni kɛn kɛ gaat lɔkä. Tekɛ kɛ right kɛ ɣöö kɛn dee kɛ bä raar a dee raan cuɔ̱ɔ̱n a bä lat kä social media. Jiööni jiööni nɛy ti kɔn kumi ɣöö jiöö kɛ cuarɛ respond ɛ kac kä ji̱. Kɔn diaal ma ruac kɔn ɛ freedom of speech ɛn raan te kɔn kɛ te raan kɛ right kɛ ɣöö dee bä raar. Ti kɛ right ma ruac ɛmɛ kä social media ka̱n ɛ kuany ɛ lɔ wä Nyandɛ wä bi wä ruac no. Ti ɛmɛ ŋän kɛ ɣöö ŋän guɛc jiɛ gɔaa wä mi tɛɛkɛ mi ci kɔn ba bä ruac thi̱n mi wöŋ jɔwdä bä yiëŋ ruac. The same to you min bi raar kä platform du bi raar kɛ ɣöö guiy mi la cuɔ̱ŋ kɛnɛ duer kɔn diaal ba kɔn ba ja̱c ɛ nɛy tin kɔn ɛ guɛc kɛ kɔn. So Ciɛ Nyarkuac cakɛ dee kumɛ ba kɛ jiɔ cuarɛ respond dee kulɛ kään cikɛ respond mi la̱t kɛ kɛn yɛ thuɔ̱k. Ma la̱t kɛ Ciɛ Nyarkuac tin kɔn in cɔal kɛ tin ca lɔw tuɔ̱mi jiɛn an mi thuɔ̱k kɛn dee kɛ bä raar in kɛ ɣöö kɔn nä li̱ŋ kɔn nä nä. Ji̱n ɛ tämɛ ti kä North America. Ti ni ɛn gua̱a̱t ti thi̱n la li̱ŋ ni ji̱n kɛ telephone ci yɛ ŋäc ɛ ɣöö ram ɛ ci ji̱ nöŋ thok ɛ gua̱n thuk kɛ ci a kac. Ciɛ jɛn ŋän ta̱a̱ kä United ta̱a̱ kä ta̱a̱ ni ro̱l ta̱a̱ kui̱ dɔ̱diɛn ɛmɛ. Ta̱a̱ kä United Kingdom ɛ jɛn ɛ ta̱a̱ thi̱n. Mun ni ɣöö ram ɛ la ŋa̱c yio̱t kä bän tämɛ jiök ŋäc Nyandɛ ɣöö ca nɛmɛ ca lɛn ɛn cä yɛ ŋäc ɛ gɔaa ɣöö mɛ latdɛ yiëë thuɔ̱k ciɛ thuɔ̱k. Banɛ thuɔ̱k ŋa̱c kä ŋa, banɛ thuɔ̱k ŋa̱c kä kɛn ŋäc ti kɔn ti cäŋ. Ɛŋu dit kä kulɛ wä jiɔ mi thuɔ̱k puc mi latkɛ. Ɛ cia ku ben i̱ yɛn i̱ bia ben kum ni waŋ na. Ɛ yɛ lar ɛnɛ mɛ. Ɛ lam ɛn an lat yɛn ɛ bia kaŋ ni nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ nɛy tin nɛy tin nan. Cu ji̱ muɔ̱ɔ̱n nan ɛ kɔn ɛ cɔl kɛ ji̱ muɔ̱ɔ̱n lual cikɛ gaak kɛ Ciɛ Nyarkuac. Kä mi gaak kɛ nak kɛ Ciɛ Nyarkuac. Ciɛ wä Ciɛ Nyarkuac i̱ cia wä kɔr ja̱a̱n i̱ no. Kɛ ce̱tkɛ min ca la̱r yɛ choice ran. Kä gaat ji̱n ɛ wä Sudan a rɔ̱t kɔn ɛ te kuäärä mi ciɛ ji̱ guur ran ɛ choice du. Min gak kɛ naath kɛ yiëë wee yɛn cia cop kä kämi kän kä lɔ wä mɛy lät kärɔ̱. Ni ɛ kän kumɛ ni tëë kɔn tëë la nyieeny kä nɛy tëë ci li̱w tëë cia nä. Amäni nɛy ti kɔn ɛŋu tëëkɛ kä nɔmɔ i̱ tuɔɔk wä dee luaal luaal dɔ̱ŋ pɛy. Ci naath cikɛ gak kɛ yɛ. A cia thil gua̱n maarä rɛy muɔ̱ɔ̱n na rɛy lɔ̱ɔ̱kä ko̱ min cia la̱tdɛ mi jiääk. Cia na pɛy kä cia män cia kɛn amän da̱ŋ bä kɛn kɔn cia na thil ram mi dee jɛ gak. An ciɛ lat ŋän ŋän puɔ̱ny ni ŋän Nyandɔk ka̱n respond kɛ dunia ŋän män tɔ mëë latdä ɣee duŋ ɣɔw kɛ ɣöö ɣɔw ca kä cua yɛ canɛ kɛ nɛn. Kä ca ŋa̱c bä mäni ŋän bɛ ŋa̱c kɛ mäni gual ca pɛy bɛ dee kɛ kuën yɛ mäni ɣöö pee ŋa kɛnɛ pee ŋa ca pɛy. Ti la nɛ kɔn kɛ kɔn lɔw kɛ kɛn kɔn kä rɔɔdan tin kɔn canɛ rɔ kuɛn kä canɛ rɔ dap. Dee jɛ kuɛn ba lar pee ŋa kɛnɛ pee ŋa ca lɛl. Ɣɔn mi cia ku bɛ jiɛn tämɛ ɣöö i̱ buar ci dee ben ni na raar ba lar ɣöö cuarɛ na loc. Ey. Gɔaa ɣöö dee gat mi cɔal kɛ gat Ciɛ Nyarkuac dee cuɔ̱n lat kɔn diaal tɔ nuɔ̱ɔ̱ri. Derɛ bä raar mi tëëkɛ mi ca yɛ miɛt kɛ jɛ lɔw ti kɔn ci gaak kä wee yɛn. Cia mi nan cia lat dee yɛn cuɔ̱ŋ bɛ lat. Ciekɛ yɛn gaat Ciɛ Nyarkuac ti kɔn tek dhɔr mi cɔal kɛ rɛy lɔɔkä. Ɛ cuɔ̱ŋdun ɛ ɣöö bia ben rɛ jam. Bia ben rɛ jam, bia rɛ jam bɛ lar thok ɣöö kɔn nɛmɛ nɛ kä nɛ lat. Ce̱tkɛ mi ci gaat kɔn in kɔ̱kiɛn kɔn bä tin cia nyinkiɛn cia kä naŋ cikɛ bä raar cikɛ respond. Ca lar kɛn ɣöö ëë nɛmɛ ca la̱t ɣöö ca män ca kä rep ca män da̱ŋ diɔ̱k ca kɛn rɛydiɛn kɛ ɣöö lo̱kɛ jɛ kɛn bikɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ yɛ. Ca män da̱ŋ rɛw, män da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ ca kɛ nä, män da̱ŋ ti̱ti̱ ca kɛ nä. Ca kä rep ɛ kɛn. So jɛn ciɛ lat ŋän ka̱n bä raar kɛ jɛ report mɔ. Mi ci wä wi̱i̱ kä video ni kä ko̱ ŋuɔɔni cɛ ŋa̱dan ɛ jiɔ nyɔŋ ɛ wä bia tekɛ ko̱r run. A jɛn video ɛ ŋuɔ kɛ ŋän ɛmɔ. Ka̱n bä raar thi̱n kä nɔmɔ cɛ rɔ jäl kä social media ci gaat kɔn ni kɔ̱kiɛn cikɛ bä raar kɛ video ni ti ruac. Ti ŋa̱ckɛ ni pua̱nykiɛn kɛ gualkiɛn kɛ ni ɛn ji̱ cieŋ. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ji̱ ram mi nɛn ruac kä North America jiɔ ji̱ ɣöö nɛnɛ tin kɔn ci lat. Cä bi ruac thi̱n ɛ täämɛ kɛ ɣöö ŋän min ta̱a̱ thi̱n ɛ ko̱r kä luɔrä ni jɛ puc ɛ ɣöö bä ko̱r ba tɛr kɛ juɔ̱r. Cä ko̱r tɛr kɛ nuääri. Yɛn nuäär weu diaal kɔn la bäk raar thun duël i̱ kɔn diaal ti ruac yɛn kɛ ciöt Mɛri Nyandɔw thi̱n gɔaa kɛ yɛ. Tin kɔn la riɛn a puɔ̱nyni ci bi dɔk puɔ̱nyni ko̱r yio̱wdiɛn diaal cikɛ thuɔ̱ɔ̱k. A jɛ ri̱th ɔn a kua̱ la lar rɛy tɛk kä dee ɣöö ɣän ci dee la ni duɔ̱ɔ̱p kueethä kä te nuääri ti kɛ li̱th. Min te kɔn thi̱n a lia̱a̱. Min ni ɣöö mi cɛ lɔcdu cɛ kumɛ ciɛ kui̱ ɣöö lia̱a̱ nɛn a näk kɔn ɛ mi go̱o̱r lat mi gɔaa mi cɔal i̱ ɣöö dee nɛn ɛ kɔn tëëk kɛ jɛ. Te ni thi̱n a duɔ̱ɔ̱p a ti thi̱n a ciɛ cuuth ɛ ɣöö biɛ mɛ. Lakin la ni mi la thuɔ̱k kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɛ nɛy ti kɔn ti kɛl kɛ ti kui̱diɛn a ba benefit jɛ kä mi latdi. Ciɛ jɛn. So nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ciɛ nyar kuay rɛy dhuaaran kɔn lɔw canɛ gaak kɛ kɛ. Ci nɛy diaal gaak kɛ kɛ. Kɔn min ca lat ɛ kɛn thilɛ ram mi dee jɛ lat ɛ kɛ ɣɔk ca kɛ pɛy puc yɛn nɛy ti nuɔɔri diaal ɣɔk ca kɛ pɛy ɛ kɛn. Ɣɔk ca kɛ pɛy ɛ kɛn. Ca ɣɔk pɛy ɛ kɛn kä ca män ca kɛ rep ɛ kɛn. Ɛ buar mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɔn ti diaal ila wä kɛ luny kä na one day. Ti diaal ti tɛk gat mi tɔn mi ci ruac panä jɛ. Tɛk kɛ gat mi tɔn mi ci ruac mi cɛ video dɛ ca nɛn gua̱a̱n ta̱a̱ ŋa̱t ɛ kä thi̱n. So ca nɛn cɛ ruac cɛ lar ɛ wä nɛnɛ. Kɔn ni nɛ mɛ bɛ lät kɔn ti mɛ lät kɔn cië gɔaa kɛ kɔn kɔn lɔ kä one day bɛ wä luny kä kɔn. Ni cië man ni kɔn cal kɛ nɛ kɔn ni nuɔr ba kɔn kuɛth kɛ jɛ run nɛ mɛ kɔn mi lat kɛ buar. Nya wurɛ mi cal kɛ jɔk a nya wurɛ mi rui. Nya puɔt cɛ jɔk du ca liŋ ba yi mention kä video mɛ nya nyiedi. Lakin a jɛ ruac ɛn ɛmɔ ci lɔcdɛ cɛ tɛth jɛ riet ɛmɔ. Ciɛ kac. A ji̱n lan in yɛ kɛ tha̱a̱ŋ gua̱n in tëëk kɛ ti ci la go̱o̱r a bä report ŋän Nyandɔw pal ɛmɛ kɛ ɣöö la luny kɛ kä naath kä ti ri̱t bikɛ thuɔ̱k. La wä kɛ luny kä naath nyin buar ti ca lat a ciɛ nyar kuay. Ruŋ kɛ ɣöö ba kɛ yi̱ŋ lat kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn dɔ̱ŋ bɛ tekɛ nyar kuay kɛn bi rot a ri̱t. Ciɛ lo̱w naath kɛ kɛ tɛɛkɛ nɛy ti maar kɛ kɛn ciɛ nyar kuay ciɛ kɛ ŋäc nyamä ruac kɛ yɛmɛ maarä kɛ. Maarä kɛ ta̱a̱ kɛ riɛm kɛ kɛ. Mi luni ɣöö jɛn mi latdä duer mi ca latdä kɛn go̱o̱r ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi tɛɛkɛ ram kɛl mi ŋäcɛ bɛ yi̱ŋ bɛ raar kɛ duɔ̱ɔ̱p thukä bɛ lar ɣöö ji̱n ŋa mi leni mɛ mi jiääk. Ca jiöni kɛ cuarɛ wëë kɔr yio̱o̱ni. Ca jiöni kɛ cuarɛ ma bo̱o̱k tɛr ko̱r ko̱r ram mi tɛɛ guɔ̱rkä kɛ ce̱tkɛ min cia liŋ kä ram mi ciɛ kɛ wur mi cal kɛ Dɛn Tɔ̱a̱ŋ. Ram mi tekɛ guɔ̱rkä kɛn i̱ diaal kɔn ɛ jɛn ma bo̱o̱r kä ruaadɛ min ca moc kɛ ciöt kä Bil Pa̱a̱m. Mi cia nhɔk bia yio̱w ma bo̱o̱r bia kä tɛr. Ci jiäk kɛ yɛ gɔaa kɛ yɛ ko̱ cia cuth. Lakin mi tekɛ nyin buar ti bëë ti la ti ba lɔw kuɛth kɛ kɛ run. Kɔn yɛn i̱ diaal kɔn ɛ nɛn ti kuar i̱ kun in täämɛ. Tin kua yɛ pan ɛ kɛn. Tomorrow kɛ kɛn i̱ rɛp kɛ kɛn the same people ba yɛ kɔn kuɛth ɛ kɛn. Kɛ kɛn the same people ti ba yɛ kɔn kuɛth ɛ kɛn ɛn bɛ bɛ yɛ lo̱ŋ kä lɔw nuɛr. Ko thilɛ nyin buar i̱ ci ti kɔn i̱ ci mec tuɔɔr i̱ muɔ̱ɔ̱n kä ca ɣä lat i̱ ciɛ nyar kuay. Irun bɛ wa baap kä lɔw diaal. A cäŋ ni tämɛ cäŋ mi te yɛn kɛ group mi te kɔɔr run mi lar jɛ mi lɛ jɛn ɛ gɔakɛ. Tomorrow group ɛmɔ jɛn group rɔɔdɛ wä turn against lɔw tomorrow. Ciɛ jɛn. A jɛn ku kɔn lät kɔn kɔn rɔ kɔn nuɔri wä jɛn mi tɛkɛ mi ca nööŋ. A nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ tɛɛr an cuanɛ jɛ gam. So ji̱ wä yɛ yɛn nɛy diaal tin kɔn ti ruac gua̱a̱th ɛmɛ mi tɛkɛ ram mi lar jɛ ka̱n gɔk pɛrɛ ilɔkä ɛ kac. Bol Makuëë cɛ bɛ raar panɛ jɛ ca nɛn bä video dɛ ko̱ ŋän ta̱a̱ guiy. Ɛn gua̱a̱thni diaal ɛ tɔ̱mɛ ta̱a̱ gua̱a̱th ɛmɛ ta̱a̱ thi̱n ɔ ta̱a̱ guiy. Ciɛ jɛn. So cɛ lar ɛ wä nɛnɛ kɔn ni thil ɣɔk ti cakɛ pɛy mi tɛɛkɛ ram mi ca ɣɔk kɛ pɛy kä America ŋä kä bɛ lat ni yɛ. Ba dee kac. Gat Makuëë ni Bol ji̱n mi ciɛ ŋa̱c ɛ ɣöö buar mi lätdi luɔ̱c ɛ ɣɔk luɔ̱c ɛ kä ji̱kiɛn. Mi ciɛ ŋa̱c ɛ ɣöö buar kɛ ɣöö mi bi̱i̱ bän bɛ raar kɛ mi la thok bi ɛ denied. Lun ni ɣöö jɛn ni bi waŋ na ben kum. Lun ni bi waŋ na bi ben kum rɛy dhɔaaran nan nin kɔn diaal thi̱n. Cäŋ ci raan tɔ̱ɔ̱c thi̱n ciek ɛ ŋäc Nyandɔw cäŋ ci tɔ̱ɔ̱c rɛy duël ti tɔ̱ɔ̱c yɛn thi̱n. Spirit ɛ nin a kɛɛl kɛ yɛ. Kɛ ɣöö cieŋ ɛnan ni kä kɔn ɛnan ni kɛ diaal thil ram dee lar kui̱ mi lɛr ɣɔk cia kɛ pɛy. Ɣɔk cia kɛ pɛy tëë kɛ ram kɛl mi ci ruac bä mi ciɛ lar ɣöö kɔn thil ɣɔk ti cakɛ naŋ lakin ci nɛy rɔ moc kɛ mi cam nɛy ɛ la deeni. Ciɛ jɛn ɛ mi cam kɛ ciɛ maari derɛ ɣɔk ti kur derɛ kä cop. Mi dee mi cɛ wä moc rɔ kɛ yaŋ la moc rɔ kɛ yaŋ kɛl ɛ jɛn la kɛnɛ yaŋ kɛl bɛ nä bɛ cam ŋa̱ckɛ jɛn ɛmɔ nɛy diaal. Bɛ thäk bɛ jiɛ bɛ nä bɛ cam ciɛ duer. Lakin ɛ ɣɔk ti pɛy kɛ ni kɛ wa pɛy ni kɛ ko̱ŋ ko̱r ɛ danɛ ci nyieny ciɛ ma ko̱r kän nyieny. Kän nyieny kɛ dee la dee dan. Mi lar yɛ thor ɛ lar yɛ kɛ nhiam ɛ bɛ kɛ ŋa̱ raar jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛ liw ko̱r kän nyieny kɛ dee dan. Ko ma ci wen ca luee. Ma ci wen ca luee a cäŋ ni ɛ ma iti kɔn ba bä naŋ a kɛ naŋ a kä kɛ wä jɛn ci kɛ wä tëë nhiar ɛ lɔkä. Ba̱ny kɛ ni kä piny nɛ kɔn mɛ ci gar wä bäkɛ ci lɔw tëë kɔn tëë ni nyin tëë bäk raar cikɛ bä raar. Ci na cikɛ ruac ca ma ci wen jiö ji̱n ɛ ko̱r ɛ ci ŋo̱ cäŋ ɛ pan duɔ̱ɔ̱r ca duny cieŋ kärɔa. Ko̱r ɛ ci ŋo̱ cäŋ ɛ pan cu ko̱r cu i̱ kap ɛ jɛn nɛn in ma ci wen kɛn ɛ kä kap ko̱r. Ci gar rɔɔdiɛn woc mëë kɛn ɣɔn kɛ jɛ dee mɛy kɛn dee kä yɔ̱ɔ̱c ɛ kɛn ci ma nyan. Ama jɛ dan ɛn yɛn ɛmɛ kulɛ bä tekɛ ni nan diɔ̱k kamdɛ kɛ jɛ ca käm ni jɛ kɛn waŋ köör mi lät na rɔ̱diɛn thuɔ̱k. Lakin kɛn kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ɛ bi yio̱o̱kiɛn ben kä Jubɛ ci kɛn thuɔ̱k lät piny kä thil thuk kɛn ama bɛ kɔn thuk kɔn nuääri. Jiäkɛ bɛ kɔn thuk kɔn nuääri kɛ ɣöö kɛn gaatdɛ kɔn li̱w kui̱ in te yɛn thi̱n ɛ wur mi cɔal kɛ Bol Makuëë kɛ Lɔw. Kä gaat tin kɔn in go̱r kɛ bä dee ni kui̱ mɛ te kulɛ tekɛ gaat tiɛn tiaŋ te yi dɔɔth cieŋ ti la ɣa̱l ciɛ ma ko̱r mi naŋ kɛ jɛ kɛ duɔ̱p na naŋ kɛ jɛ gaat ciɛ nyar kuay. Rɛy lɔɔkä ɛn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ bal nyal kä ruaadɛ ci gaat ciɛn tiaŋ dee lɛ te ciëndiɛn kɔn nɛy tëë kɔn tëë te ko̱r kɛ tëë te kɛl ama ci wen kɛ ciɛn tiaŋ. Kä ciɛn tiaŋ te ɣa̱l i̱ diaal ɛn te ma pa̱ny mɛ te rɛy thokdan ɛ thil ɣɔɔ ram mi a bi te cäŋ nä. Ala wä ba cieŋ ba kä päl kɛ duny ciɛ nyar kuay. Ɛn nɔmɔ cɛ cop kä ŋa̱a̱ni ca ruac yɛ lat kɛ patur kɔn kɛ ɣöö kɔn la li̱eŋni. Ruac yɛ lat kɛ kɛn ɣöö wär kä ŋa̱ yɛn ɛ ŋa̱ bia nyieny jɛn lat kɛ kɛn la ɣöö ci ko̱r cɛ jiɛn kä kumɛ Salva. Cɛ kulɛ ben kä kɔn. So nɔmɔ jɛn nɛn go̱r kä yɛn i̱ diaal tin kɔn tin li̱p. Jɛn go̱r kä nuɔ̱ɔ̱ri diaal kä ca ciɛn dak jiök ka bä rɔ cuɔ̱ŋ. Ca kä jiök ɛ Paramount Chief ni ti kɔn tek dhɔl ci nyɛ biɛl. Bia kɛ bia nyuɔ̱ɔ̱r nɛ ram mi kui̱ cuɔ wä lo̱ bɛ ruacdan ɛ bɛ lo̱. Banɛ cuɔ yään mac. Ciɛ jɛn. Mun ni ɣöö nɛy diaal kɔn ɛ bäk raar cuarɛ ni wäk thi̱n kä ŋän cä bi ruac kɛ jɔw go̱o̱r kɛnɛ. Kɛ ɣöö kɛn go̱o̱r kɛnɛ ɣöö dee min ca dol lɔw dee bɛ lat kä social media. No, ca bi lat. Min duɔl kɛ lɔw ca bi lat kä social media. So ruac mɛ jɛn ɛn go̱o̱rä bä lar kɔn kɛ kui̱ kä min la rɔɔdɛ. Go̱o̱r ɛn raan kä ni tin kɔn cɔal kɛ gaat in ɛ da̱ŋ diɔ̱k diaal kä nyɛ biɛl kɛ bal kɛ da̱ŋ. Kɛn diaal kɛ ji̱ cieŋ. Kɛ ji̱ cieŋ ti di̱t ni cieŋ kä kɛ. A cieŋ tɛk kɛ ram mi te kui̱ jäŋä ciek kɛ da̱ŋ ci bi mi wä ni jɛn kui̱ jäŋä kɛ wä jɛn cɛ kɔn cɛ kään kän te kɛɛl kɛ kɔn cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn. Kän ni com ni duɔ̱ɔ̱r guäthdɛ. A la malä mɛ min an lat kɛ kɛn ciɛnda ti nɛy malä. Cɛ jiäk kɛ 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 kɛn kɛ county kɛl kɛ county ni kɔn ca kam Salva. Gɔaa kɛ kɛ lakin mi wä thok wä cop guäthdɛ bɛ cop guäthdɛ thil ram ba la lär kɛ tet. Thil la ram mi ba la lär kɛ tet kä lɔw ca kɛ bi luäŋ mi ba kɛ divide. Ca kɛ bi luäŋ kɛ mi ba kɛ da̱a̱k a ram kɛl mi ci rɔɔdɛ jiɛ mi ruac kä go̱o̱rɛ jɛ bɛ lɔw da̱a̱k ciɛ bi ca bi luäŋ da̱a̱k. Ko mi ca duɔ̱r mat a kɛn ca yɛ to̱l. So ruac mɛ jɛn an dee go̱r dee lar kɔn kɛ mi tuɔɔr i̱ mɔ nar i̱ lɔ kä jɛn an a pen tëë diaal tëë kɔn. But ŋuɔ̱t a yɛt ja thi̱n ɣɔ̱k ca kɛ pɛy kä ca män ca kɛ rip. A gaat ciɛ nyar kɔc thok duël kɛl. Rɛy lɔ kä ca bi tɛ̈ɛ̈. Ca bi tɛ̈ɛ̈ a cäŋ bi nɛy tin kɔn in cal kɛ ji̱ kueth rɔ wä riet kɔn run. Ca bi tɛ̈ɛ̈ kɛ gɔaa puc a wä ba thok ba la go̱thdɛ. Ca ɣɔ̱k ca kɛ pɛy ɛ kɛn kä ca män ca kɛ rip ɛ kɛn. Kä tämɛ ruac thokdanɛ nɛy tëë diaal tëë kɔn i̱ ben cäŋ ala ca mi rual. Tha̱a̱ŋkiɛn tämɛ loc kɛn i̱ Kiir. Loc kɛ Kiir kɛ ɣöö dee kɛ ɣöö ci nɛy ci rɔ̱diɛn loc kɛ ci ɣɔ̱k thiec cap. Na̱k kɛ män ɛ kɛn kä na̱k kä pɛy kɛ ɣɔ̱k. So nɔmɔ mi ci wä guiy yɛn ɛ jɛn cɛ ŋa̱t ɛ kä cɛ bäl. Kä jɛ ruac ɛ ca la̱t kɛ. Jɛ ruac ɛ ca la̱t kɛ. Mi luni ɣöö lät kɛ kɛ wi̱i̱ wur mi cal kɛ wän nyä kä nɔmɔ bo̱o̱th dhɔl. Jɛ ruac ɛ ca la̱t kɛ. So kä dee mɔ jɛn gua̱n ɛn ɛ bä pi̱w thi̱n kä tɛ̈ lɔc bä kä Paramount Chief ni tin kɔn te dhɔl ci nyɛ biɛl di nääi kä min cia la̱t kɛ wä jɛn cia go̱r bia ruac la gaat di nääi. Kuɛ ruac ɛmɛni ɣöö jɛn ci ram mi nhɔk jɛ ɣöö jɛn i̱ bi na wä ciɛŋ ɛ tekä la thuɔ̱k bikɛ cuɔ ben kɛɛl. So nɔmɔ käth kɛɛl kä tin kɔn ɛ ca rɔ̱diɛn la̱t ciɛ kä tin diaal ɔ go̱o̱r yɛn ɣöö bia tekɛ li̱eŋ thi̱n. Ɛ mi dɔ̱ŋ diɛn ɛ tɛ̈ lɔc mi wee kä nyuɔ̱ŋ Gandol. Ciɛ jɛn tɛ̈ lɔc mi wee kä dhɔr mi cɔal kɛ Panyijiar County. Ji̱ Panyijiar cieŋ ɛ dan ɛ ba raar kɛ thiaŋ kä ŋä. I think ɛ wä dɛr kä yɛ kä Africa. Mëë ba raar ca lar ŋä ɣöö jɛn pa̱ny kiɛŋ ɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ enemy ka thok cieŋ. An ŋa̱c jɛ ɣöö bia respond kɛ wɛy nan cia respond kɛ jɛ. Min cia kä teach kɛ lesson ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö min tɛr kɛn gua̱a̱th ɛmɔ tɛr kɛ jɛ. Ɛ ɣöö jɛn rɛy dhuaar anan te ni yɛn thi̱n kärɔɔdun. Kä min cia nyuɔ̱th kɛ. Ɛ kɛl mi ci gɔaa kä kɔkɔ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ nuɔ̱ɔ̱ri cakɛ yɛ jɛ bravo. Cakɛ ci lɔcdä tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Congratulations kä nyuɔ̱ŋ Gandol. So ci lɔcdä tɛɛth ɛlɔ̱ŋ gan nyuɔ̱ŋ tin kɔn in te dhɔr mi cɔal kɛ Panyijiar County. Panyijiar County ci lɔcdä tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ min cia lat kɔ kɛn. Kä na cukɛ ben ni kɛn ba ben ni yɛ. Cuarɛ kä juɔc kɛ juc mi cuk yɛn kɛ juɔc ni dhɔr yɛn a bia kɛ wä disarm ni mäc walai nyuɔ̱ŋ Gandol. Cia nyimandun jakä wä ci lɔcdä cɛ tɛɛth. So jɔw mi ciek kɛ ɣöö nɛ lar ni yɛ congrats kä ci lɔcdä tɛɛth ɣöö jiök waŋdun a te jɛnä. Ŋuɔ̱t ɛ still känɛ ni thuɔ̱ɔ̱m min tekɛ yɛ ja kɛɛl kɛ yɛ kä mi no̱o̱ŋ riɛk. No̱o̱ŋ riɛk ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛn dhɔr mi cɔal kɛ Panyijiar ɛ jɛn county kɛl. Ɛ jɛn county kɛl ŋuɔ̱t ni yɛn thi̱n. Ŋuɔ̱t ni ciöt mi cɔal kɛ ay ɣöö thi̱n ɛ jɛn ɛ no̱o̱ŋ riɛk. Ɛn ɣöö cɔal kɛ jɛ kɛ yɛn ji̱ ay ɣöö jɛn ɛ no̱o̱ŋ mec kɛlɛ. Kä nɔmɔ ca yɛ bi päl. Ca yɛ bi päl kɛ jɛ duŋdɛ ɣöö bikɛ röm kɛ wuni nyiman wuni ci lɔcdɛ tɛɛth kɛ min ca lat ɛ gan man ni dhɔr mi cɔal kɛ a rɛy dhɔran dhɔr mi cɔal kɛ dhɔr nyuɔ̱ŋ Gandol. So ci lɔcdɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ nyiman wuni ci lɔcdɛ tɛɛth kɛ min cia lat kɛ cia gaat cia kä gaŋ. Cia gaat cia kä gaŋ. So ŋä la ba raar mi cä ba raar kɛ duɔ̱ɔ̱r la ba raar kɛ mi ŋa̱c yɛ ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ cɛ la thok kɛn wum. Mëë bakä yɛ cieŋ ɛ cieŋ yɛ jiö ka̱n ɛ lar yɛ ɣöö jɛn ɛ ka tɔ̱ yɛ ni ɛ thok jɔɔrɛ a kɛ yɛ kɛɛl kä cu yɛn diaal a wä naŋ. So cu yɛn diaal a wä naŋ ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛ mi gɔaa kɛ yɛ. Cu yɛn diaal a wä naŋ ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛ mi gɔaa kɛ yɛ. Kua ŋä yɔt kä ram kɛn ni mëë thuɔ̱k kɛ ŋa̱r kä cɛ ŋä jiɔ nyandɛ wä. Ɛn tämɛ rɔy thokdan ɛ kɛn gaat kɛn ɛn wuni ti la wuni muɔɔrä kaani jɔ wei. So cua cu haleluya. An ciɛ mɔŋ kɛ gua̱a̱m mi duŋ ti mɛ kuɛlɛ ciɛ bä jɔk dä pal piny cua liŋ ni wä ka luɔt kɛ nanä. Cua cu wä cua cu lar wä congratulation Division 20 Biba. Ala wä nyiman wuni ŋän pua̱a̱dɛ bun yɛ gua̱a̱dɛ mɛ ta̱a̱ thi̱n ta̱a̱ gua̱a̱dɛ mɛ ta̱a̱ thi̱n kä tɛth lɔcdä cu lɔcdä yuɛ yuɛ tɛth kɛ yɛ lar yɛ tɛth lɔc ɛlɔ̱ŋ wec di̱i̱t. Wec di̱i̱t lar yɛ tɛth lɔc ɛlɔ̱ŋ a Kuoth ma la tɛ kɛɛl kɛ yɛ. Kä bɛ yɛ bo̱th kä mɛ lät yɛn ɛ Division 20 Biba ɔ tɛk kɛ ko̱r. Biba tɛk kɛ ko̱r. Ala ɣöö jɛn an a go̱o̱rɛ ɣöö ba lar yɛ mi ciek kɛ ɣöö nɛ thank you so much and we are kɛ wä nhiam bi Kuoth ma la bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Ruac ɛn dɔ̱ŋ diɛn ɛ duŋ a dut Salva Kiir Mayardit tɛm ci rɔ la̱t kä Nairobi yɛn ji̱ Nairobi liɛŋ ɛnɛ mɛ. Nɛy diaal tin kɔn tin cɔal kɛ Ja̱a̱ŋ Gul Gat te näkdiɛn kärɔ̱. Duŋ mi cärɛ mi nhɔk yɛn nän tämɛ ŋäc nyimandun ɛmɛ. Cɔali Mary Nyandɔw Palɛ mi tëëkɛ nɛy ti ca rɔ rial kä bä ti go̱r kɛ jɛ dee cɛ kärɔ̱ ni Kenya dee kɛ yuth ɛ kɛn gaat ma kä den ɛnɛ kɔn col. Ja̱a̱ŋ ka näkdiɛn kärɔ̱. A dun Salva Kiir Mayardit ciëënɛ mi nanɛ ŋäc yɛn te kä Karen. Dhɔrɛ mi te kä Karen. Dhɔrɛ mi te kä Karen ca go̱l thiaŋä jɛ. Ca go̱l a ɣaar bieyni ti ci wä rɛy ti thil number plate ni. A wa nakä kɛ kɛn a gaatkɛ kɛ gaat ciëman te cäŋ kɛ jɛ kɛl dhɔrɛ mi te kä Karen. Ram mi ŋäc dhɔrɛ a dun Salva Kiir in thiek kä Karen ci. Kɔ ŋa̱c jɛ, ŋa̱c dhɔrɛ wan te thi̱n, ŋa̱c jɛ. Mëë ta̱a̱ kä East Africa kui̱ mɔ jɛn ɛ ciaŋä. Kamda kɔn ɛ jɛ a dut la kuat kɛ jɛ kɛ ŋa̱t kä la wä mi cɛ wä ko̱dɛ kaar biɛ kɛ mɔthalat kuat ɛ jɛ kɛ 20 shilling. Gua̱a̱k ɛnan ɛ cieŋä thi̱n kɛnɛ dhɔrɛ thilɛ kɔ distance mi bäär. Ɣilɛ mëë ta̱a̱ thi̱n kɛnɛ ɣilɛ mi tëë thi̱n a dut ŋa̱c dhɔrɛ a dut Salva Kiir Mayardit. Ɛn dhɔrɛ nɔmɔ wa ca go̱lɛ ja̱a̱ŋkiɛn. Ca kɛ dee näk kɛnɛ gaat kɛ te ma dut cɛ puɔ̱t kä Nairobi la wä cɛ jiɛɛn cɛ wä ni dhɔr mi cɔal kɛ jakä Uganda. Kuay la la lär ɛmɛ wä yɛn i̱ diaal in kɔn tin ca moc ca la kuël la rɛy muɔ̱ɔ̱n kä East Africa kä Nairobi. Ɛ wä kuɛ breathe rɛy wec tɛɛk kɛ mi lɛ rɔɔdɛ thi̱n lakin yɛn nuɔ̱ɔ̱ri päl yɛn rɔ jɔ̱ɔ̱r. Päl yɛn jɔ̱ɔ̱r kɔ yɛn ciaarɛ kɔn nɛɛk kɛ nɛy ti kɔn kula ji̱ wec. Duŋ mi kuɛɛrɛ kɔn nɛɛk kɛ nɛy ni ɛŋɛn ɛmɛ täämɛ mi ta̱a̱ kɛ ti kɛ duŋ tiɛl ɣöö ka̱n warɛgak ni kä ka̱n kɛ ni jiɛ. Dee luɔc kä Kenya, dee luɔc kä Nairobi. Ti dee nɛ ku la̱t kɔn ɛ ja̱a̱ŋ kä Nairobi. Dee kɛ gɔw kɛ gɔw mi thiɛ nuɔ mi näk nan rɔ dee na rɔ kuna. Kɛ ɣöö kumɛ Kenya cäŋ a 1000 dee ram mi kuäär näk kɛ jɛ. Yɛn ka nuɔ̱ɔ̱ri kɔn te kä Nairobi liɛŋ a jɛ a gɔaa ɣöö a dut cɛ puɔ̱t kä Nairobi. Kä min put kɛ jɛ kɛ kɛn kä rɔɔdiɛn kɛ kɛn na kɛ rɔɔdiɛn kumɛdiɛn cɛ dhiay. Duŋdɛ ɣöö kɔŋ kɔc ja̱a̱n ɛ tëë thi̱n te wut ɛ di̱t ɛmɛ cɔal iŋa̱t ɛ kä ti̱i̱ thi̱n gua̱a̱m. Gua̱n di̱t ɛmɛ Paula cɔal i̱ Mapow. Mapow mun. Hi dad, na a ji̱ koc ji̱ na liŋ thuŋ nuɔ̱ɔ̱ri biɛ wä luɔc ja̱a̱ŋ. So kumɛdiɛn cɛ dhiay duŋdɛ ɣöö kɛn te kɛ kɔŋ kɔc ja̱a̱n. So a dut Salva Kiir Mayardit cä liŋ a ruac ɛmɔ ca jɛ kä ŋäär nɛy kɛ kɔn te piny rɛy muɔ̱ɔ̱ndan. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ puɔ̱t rɛy wec kä Nairobi kä min ci puɔ̱t kɛ jɛ. Ci lomdiɛn däk piny kɛnɛ gat nyakiɛr piny liek. Lomdiɛn kɛnɛ gat nyakiɛr piny liek cikɛ däk piny. Ciɛ jɛn kɔ jɛn mëëdan ɛ tëë kä Nairobi kɛ tha̱a̱ŋ gua̱cni nɛy tëë kɔn la wacɛ kɔn nɛɛk kɛ kɛn te gat nyakiɛr piny liek thi̱n cä yi go̱r ɛ ba cɔl i̱ piny liɛɛw. Kɛ ɣöö wa piny liɛɛw bɛ lɛni ca̱r, bɛ lɛni ca̱r kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɛ gat nyakiɛr piny liek. Ciɛ jɛn ala tribe Salva Kiir Mayardit. Ciɛ jɛn. So jɛn puɔ̱nydɛ cɛ ko̱n na cien cɛ la ci luɔ̱n yɛn däk piny wa jɛn ca moc kɛ riɛk. Kuɛ cuarɛ lɛ pal nyuan. Yɛn it kɔn te kä Nairobi. Cuarɛ lɛ pal nyuan ala wä jɛn kuɛ rɛy dɛ kuɛ wat. Ɛ ŋa̱t kä mi gɔaa mi ciek kɛ ɣöö nɔ. So ɛ nɔmɔ min bä, ɛ min ci tuɔɔk. Ciɛ breaking news. Wä wa dut cɛ puɔ̱t dhɔrɛ mi te kä Karen. Ɛn tämɛ wa jɛn cɛ wä ni dhɔr mi cɔal kɛ, ja, cɛ wä dhɔr yɛn kɛnɛ gua̱n. Kɛnɛ gat ma seven can ba wä moc kɛ dee bɛ wä te thi̱n ɛ thɔŋ mi. Cu rɛy wec kä Nairobi la wä jɛn cikɛ ro̱ŋ thi̱n kɛnɛ gaari tin kɔn la ji̱ politic. Cikɛ ro̱ŋ thi̱n ɛ ŋi̱ny inɛnɛ ca rɔ ku luɔc rɔ kärɔɔdiɛn. So nɔmɔ jɛn ɛn go̱r wä ba lar kɔn. Riet ɛmɛ dɔ̱ŋdiɛn bɛ wä kä nɛy diaal tin kɔn la ŋa̱c jakä kä video ni kɛn ba ŋa̱c jiɔ nyan ɔ respond this person. Ɛ loyɛ, ɛ loyɛ ɛn ɛ kä loyɛ ɛn ɛ yɛ lar nɛmɛ. Ɣän mɛ la nɛn yɛn ɛ mɛ la ruacɛ kä social media ɣɔ. Ɛn ran mi cɛ ben kä social media. A ci la ram kɛl kä social media. La cuaŋ i̱ jɛ gɔaa wä thilɛ mi ca bɛ lat puɔ̱nydu ɛ nɛy diaal tin nyuan. Ŋän mɛ la cual a rɔɔdɛ nyiman wuni mɛ ca ŋä dap kɛl kɛ wuni puc. Ɛ puc ɛ puc. Kä jal ɛn jäl kɛ ŋä kä social media ŋän ciɛ wurä. Mi guɛy kɛ ŋä lɛɛrɛ cɔw ɛn ciɛ kuɛn guiyɛ ŋä lɛɛrɛ. Guiyɛ ŋä lɛɛrɛ kä tin diaal kɔn lat ɛ cieŋ ɛ pan ɛ cɛ ben raar gua̱a̱th ɛmɛ mɛ ci puɔ̱ny raan ɛ kɛnɛ män dee tuɔɔk kä ŋä. Tɛkɛ riet mi cɛ lar ŋa gua̱n dhuaar ba lar yɛ today. Mëë cä video ca gäär cɛ ŋä jiɔ nyandɛ wä cɛ ŋä jiɔ kɛɛl ɛn ba lar ji̱ cä bi jiɔ ni ji̱ cu wä rɛy tuni. Kɛ ji̱n mi ciɛ ku jiɛ wä ji̱n bi rɔ mat rɛy kueth ɛmɛ naan wi̱c min cia dhɔl. Ala wä ji̱n bɛ ciɛ ji̱n wut ga̱a̱ri. Min ba lar ji̱ gɔaa ala platform ɛmɔ ca gɔ̱r kɛ ciön wärä mɔ cäŋ a jiök gääk. Bi cu wä wi̱c carä. Cäŋ a jiök bi wä wi̱c carä. Mëë ci rɛy dee ca guɛy lɛl riet ɛmɔ ɛ riet mi thiɛk thiɛk ɛ li̱ŋ. Kä ka̱rä rialikä kɛ wä jɛn dee duɔr wä tëër. Tëë mi ci Kuoth ɛ ka̱m ŋän duundä mɛ ci Kuoth ɛ ka̱m ŋän mɛ ɛ duundä ŋän kärɔa. Ŋän prison kä ŋän tɛth lɔcdä rɛydɛ ciɛ maar ka̱n tekɛ wä ki̱t wä ka̱n ro̱ŋ kɛ bä wä wi̱c carä. Ciɛ jɛn. Mëë ca guɛy lɛr waŋ ni pa̱l piny riet ɛmɔ bär tharɛ. Mëë ca guɛy lɛr ca jɛ bär tharɛ. Kɛ ɣöö mi cɛ dep dee luɔny thi̱n wä dep dee luɔny thi̱n yɛ tun mi tha̱ny ciɛ maar bakɔ bä rɔ nyɔ mat ko̱r nan in tuɔɔk in cɔal wä cɛ te thi̱n i̱ wän. Kɛ ɣöö ŋän tämɛ te ni ŋän ko̱r ja̱a̱n cɛ te ko̱r cɔɔn. Ciɛ jɛn kä nɔmɔ ciɛ mi dee ma nhɔn yɛ thilɛ wä ki̱t ɛ go̱r cɔɔn ŋän i̱ cia yun ɛn i̱ tekä dä. Jɛn la ba̱rä a la cual ŋä kual a bo̱r yiël ko̱ŋän cä rɔ luäŋ kɛ bä la beautiful. Because thilɛ ti guey ɛ gölä ta̱a̱ kɛ duundä mɛ ci Kuoth ɛ ka̱m a kä ro̱ŋ ɛ thi̱n. A tɛth lɔcdä rɛydɛ. So ji̱n mi wi̱i̱ ŋä wä ka̱m message mi ca lat ram mi ci rɔɔdɛ ŋuɔk kä tin kɔn cɛ rɔ ŋuɔk thi̱n. Ɛ bi ŋä jiɔ luɔc yɛ ci nhɔk ni ŋä. Ji̱ wun ŋä nɔ wä cɛ i̱ bi nyɔk kɛ mi latdɛ ji̱ kä min go̱o̱ri bä lät kä ji̱ kɔn mi latdɛ kä ji̱ tämɛ mi ro̱ŋ ɛ lɔcdu. Ca bi nhɔk ŋä ɛ gua̱ndɛ. Ciɛ jɛn cä jiɛn kä family ca ŋä dap thi̱n ɛ ji̱kɛ ba ta̱a̱ kɛɛl kɛ ram mi ta̱a̱ kɛɛl kɛ jɛ kä ŋuan kä duɔ̱ɔ̱r guiyɛ ŋä lɛɛr. Kä ŋui̱dɛ lɛɛr bä ro̱ŋ ɛ ɣöö derɛ ŋä jiɛ ɣöö bi ni mi wakä biɛt bi tööl. Kɛ ɣöö ti kɔn ti la lat dän tämɛ tëëkä ji̱ kɛn. Ka̱rä ni luäŋ kɛ rialikä ciɛ maari ɣöö bä ro̱ŋ kɛ ɣöö jɛn bä wä te ko̱o̱r kä ɣöö bakɔ yɛ wä bakɔ gaar wä carɛ wä tëër no. Ŋuɔ̱t ala ɣöö nyuɔ̱ɔ̱r ɣän duuk gua̱a̱thnɛ. So mëë ci gua̱ndɛ mëë cɛ ŋä jiök ɣöö nɛmɛ tɛnɛ cu ŋä nyɔk jɛ kä message kä nɛy tin kɔn ti la ruac. Tin jɛ. So cu ŋä nyɔk jɛ kä message bi ŋä jiök nyandɛ wä respond this person. No. A yɛ lat dee kä. Kɛ ŋän mi waw ŋä wä jiök wä jɛ ni nɛmɛ ciɛ bi lat ca bi lɛl. Thilɛ ŋa wä ki̱t do̱o̱k, thilɛ ŋa wä ki̱t kɛ wä bä wä wi̱c carɛ. Cɛ bä wä wi̱c carɛ ciɛ barɛ. So jɛ ruac nɛn go̱o̱r bä lar ji̱ nɔmɔ mi nhɔk wä ŋä cu ŋä jiök ɣä luɔc ti kɔn ɛ lat kɛ kɛ ɣöö ciɛ wä cä kɛ liŋ. Ciɛ wä cä kɛ liŋ. Duŋdɛ wä ci naath cäät. Ci naath cäät rɛy tekädiɛn. Ɛŋä nyiman wuni ti gaat maar ti kɔn la yɛn a guiy gua̱a̱th mɛ gua̱a̱th diaal te yɛn thi̱n luɔthɛ yɛ. Ciɛ jɛn ɛ ŋän ciekdiɛn kä wuni, ŋän ciek wurä kɛl rɛydiɛn wä wuni. Ŋän ciek wurä kɛl mi thil rɛwdɛ, but ɛ ŋän nyiman wuni. Ciɛ jɛn. Ti ci jɛ go̱rɛ wä bä gaat maar diaal bä kɛ jakä wä kɛn a bikɛ tekɛ buar kɛ mi latdä. Ŋän riet mi la lar jɛ yɛn i̱ diaal kɔn la yɛn a yɔt kä wä nyandɛ respond this, nyandɛ do this. No, ci te gua̱a̱th ma kɛ jɛ. Mi ta̱a̱ thi̱n nyieny ni ŋän kɛ ja̱a̱ŋ, ci nyieny ni ŋän nuäri. Nyieny ni ŋän kɛ ja̱a̱ŋ, ci nyieny ni ŋän kɛ nuäri, liɛŋ jɛ kɛ rɔ kɛɛl ɛ walɛ. Tëëkɛ wur kɛl mi ci ŋä yɔt ikä. Wur ma mëë cɛ ŋä yɔt ikä cua nyuurɛ bä tɔ̱ɔ̱c ni bupɛ lɔcdɛ cɛ jiath ɛlɔ̱ŋ. Lɔcdɛ cuɛ jiath ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Duŋ mi la liɛŋ kɛ li̱ŋ na kä dee luëë. Duŋdɛ ɣɔw ɣɔw cɛ na kulɛ moc kɛ ta̱a̱ mi cɔal ɣöö cɛ lɔc na cɛ gɔp gööli. Wur ma cɛ ŋä yɔt ikä cɛ ŋä jiɔ nyandɛ ɣɔ̱. Cɛ ŋä jiɔ nyamaar ci nɛ rɔ gaŋ ji̱. Kɔn ji̱ mään diaal kɔn kueth mään kɔ kä social media ci nɛ rɔ gaŋ ji̱. Ci nɛ rɔ gaŋ ji̱ lɔ ci nɛ guiy ji̱n cieŋ döör. Cɛ ŋä jiɔ nyandɛ ɣɔ̱ ni mëë danɛ tuɔɔk guiy ni mëë bi kä social media. Cɛ wee la guiy ji̱n ciɛŋ la cɛ rɛn bi rɔɔdu jakä wä bi rɔ yuɔr kä mi jiääk. Lakin ŋän bä ku ruac kɛ ji̱ tämɛ kɔ ci run ku ci ka diɔk kä social media. Cɛ ŋä jiɔ mi la̱rä ji̱ jɛ nɛn cɛ wee ci nɛy tekɛ buar kɔn wuni nuääri. A la̱rä yɛn i̱ gɔaa riet ɛmɛ cɛ la̱r ŋä cɛ ŋä jiɔ ŋän cä regret ɛ wä cä dap kɛ ciek mi kueth. Kɛ gaat ti kɔn ɛ tämɛ tiɛmɛ jɛ wä kɛn pa̱nykiɛn dhɔr nuääri. Dhɔr nuääri kɛn pa̱nykiɛn ba kä kuɛn ɛ ŋa. Cɛ ŋä jiɔ ba kä kuɛn ɛ ŋa kä ŋum ba wä lät kä naath ɛ kɛn kɛ gua̱a̱th mi ɛ nhiam. Cɛ ŋä jiɔ gaat ti kɔn tin cä dap kɛ jɛn ciek in kueth cuɛ di yat tin. Cɛ ŋä jiɔ tiɛmä kɛ lɔ̱ŋ. Kɛ kɛn mi wakä wa cɔal kɛ gaat nyaŋueen. Cɛ ŋä jiɔ nyandɛ wä cakɛ bi kuɛn nɛy ti com. Ci ba tëkdiɛn wä jakä gɔaa kɛn. Cɛ ŋä jiɔ cakɛ bi kuɛn kä kɛn bɛ pa̱nykiɛn thilɛ mi gɔaa mi ba latdɛ kɛn kɛ wä gat kuɛ lään kä man. Cɛ wee gaat cikɛ gaat kɛ kɔn wuni kɛ gaat mään. Ŋän nyandɛ wä cua wiee a lar yɛn i̱ gɔaa. Cua mat yɛ dee ca lar ŋa̱c cɔw dee wä mi go̱o̱rɛ bɛ rɔ mat kɛ wä tuni. Ci gua̱n dhuaarɛ ŋäc jiök wä mi go̱o̱rɛ bɛ rɔ mat kɛ wä tuni. Gä platform ɔ kɛ ciö nuääri. An bi cu wä wi̱c carä. Ŋän cua wiee cä rɔɔdɛ jiɛl a wä cua piɛl ciɛŋ kua̱c lɛ la riet ɛmɛ kɛ wä kɔnä. Mi lät kɔn ɛn tämɛ tëëkɛ ti ŋuan ti la̱t kɛ rɛy döör. Ban mi wi̱i̱ ɣɔl a wi̱i̱ puc la lɔc ɛ riɛm. Ba guiy mi la di̱t derɛ la thuɔ̱k dɔ̱ŋ bä wä pɛn thi̱n wä a pɛn thi̱n. Bɛ ku la ŋa cɛ ŋä jiö ci nɛy rɔ ca kä ji̱. Cɛ wee tɛɛkɛ nɛy ti ŋuan ti bi ciɛny. Kä wee bi na bi kä ciɛny cɛ wee ba puɔ̱ny la ti ŋuan nyandɛ ɔ kapkɛ. Mi la mi ruac raan inɔ. Mi ruac raan inɔ. Ruac raan inɔ nɔ. Wi̱c miɛn cɛ bɛy rɛy pua̱ny wurɛ nuäärä kɛ wä nuäärä. Wä nuäärä. La nuänä kɛ mi jiääk mi liŋä kɛ wä nuäärä luäŋä ko̱r kä luäŋä ruac kä luäŋä yieen. Tëëkɛ nyɛ jäŋä mi ca kuɛn ɛ wut dhuaaran cɛ ŋä jiök ŋän cäŋ luɔyɛ nyietdä dee ŋä nyɔk kɛ mi kuɛn ŋä ŋä nuäär. Cɛ wee nuäär rɔm ɛ ciekdɛ. Cɛ wee nuäär kuɛ ciekdɛ protect. Cɛ ŋä jiö nuäär. Cɛ ŋä jiö nyandɔ cɛ wee nuäär. Cɛ wee kuäär diɔ̱k. Cɛ wee nuäär ram ciekdɛ. Cɛ wee nuäär kuɛ ciekdɛ protect. Cɛ wee nuäär kuäär. Cɛ wee ŋän cieŋ luɔyɛ nyiɛɛdä dee ŋä kuɛn ɛ nuääri. Cɛ wee thilɛ kä dhɔrä cɛ wee wut jäŋ ɛ kuɛth kä jɛ ciek kä ci gat ɛ li̱w. Cɛ ŋä jiö ciek nuäärä mi cɛ wee kuɛth ɛ cɔwdɛ cɛ wee li̱wɛ. Cɛ jɛn. Kä ciɛ kac. Ca jiö adut, ca jiö, ca cɔl adut, ca cɔl aŋɔr. Nyan aŋɔr. Ciɛ jɛn. Ciɛ jiö ruac lɛt mɔ thuɔ. An ciɛ kac. So ŋä lar ni yɛ lär nɛ. Mi go̱o̱r yɛn a wä ba yɛ lät kä social media. A la ŋuan nɛ ti jiök ŋä kɛn ma cu nɛ mɛ cu jɛ loc ciɛ kɛn i̱ diaal la bä kä ŋä. Mi tëëkä mi ci tuɔɔk kä nɛ kɔn a kɔkiɛn la ŋa yɔt a kä nɛ ti ŋuan. Bara jiö message, inbox rɛ cɛ thiaŋ. Nyandɔw, don't do this. Nyandɔw, don't do this. Nyandɔw, don't do this. Ciɛ jɛn. Ɛn wanɛ bä rɔɔdɛ wä jak kɛ ɣöö ŋän bä nyuur. Bä mi te lɔcdɛ ba wä päl bä wä di̱n la wa tim ni do̱r wä di̱n ni do̱r kä ŋa. Jɛn gɔaa ni jɛn. So mi wi̱i̱ wa käm ni jɛn ŋä bi ŋä jiɔ loc ŋa mɛ kɛ min jiɛ cɛ nööŋ. Ey, dhɔran cɛ jiɛ. Kä ci wuni nuɔ̱ɔ̱ri thuk kɛ lɔc jiɛ kɔn ma nuɔ̱ɔ̱ri. Wuni nuɔ̱ɔ̱ri li̱w kɛ wul kɛ li̱w. Kɛ ti lät kɔn kɛ. Wurɛ mɛ cɛ ŋä jiɛ cɛ ŋä pan lɔcdɛ cuɛ jiɛ lɔŋ cu lɔcdɛ jath lɔŋ. Kɛ mi wä jɛ ti̱emä ni wä ga̱a̱dɛ kɔn cɛ dap kɛl kɛ jɛ ti̱emä kɛ ba kä kuɛn ŋa bɛ jɛ. Ciɛ jɛn. So ruac mɛ lar ni jɛ yɛ ɛ ɣöö jɛn guk riɛn ikä. Lan nɛ la ɣöö jɛn kɛ kɔn ji̱ döör ti ciɛny kɔn i̱ döör. Ciɛny ni döör. Mi wa puɔ̱ny wä la ti thil kä ji̱ cikɛ bä dɔk puɔ̱nydä. Tin diaal kɔn la kɛ puɔ̱nydä ŋä nyandɛ wä pal mɛ. Thilɛ rɛydiɛn kɛɛl bɛ bi dɔk puɔ̱nydä. Ciɛ jɛn. Mi bi raan ni cɛ kä bɛ ŋä jiɔ lɛl kä nɛmɛni thilɛ rɛydiɛn kɛɛl bi dɔk puɔ̱nydä tɛ̈r ni ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Ci lɔcdɛ tɛɛr bä kɛ kɔn nɛy ti kɔn i̱ cɔl kɛ activist nɛy ti kɔn i̱ ruac kɛ kumɛ SPLM-IO. Lɔcdɛ tɛɛr kɛ kɔn lɔ̱ŋ. Ruth Nyalel ci lɔcdɛ tɛɛr kɛ ji̱ lɔ̱ŋ nyam mi gɔaa Nyalel ëë. Ci kɔn Bol Brown ci kɔn ɛ yuɔr i̱ piny Bol Brown mɛ kulɛ nuɔ̱ɔ̱n nuɔ̱ɔ̱n ɛ kɛ duun na. Na ɣän riɛn ɛn cɛ kɔn wä cɛ ɣä käk jɛ. Ko cɛ lar ɛ gɔaa wä nɛnɛ cieŋ ɛ dan ɛ ci Blue House mëë cɛ waŋ. Ci wur mi cal kɛ gat tuaŋ ni dɛŋ cɛ bä raar cɛ na bɛ jiök kɛ lat ci baba gat tuaŋ kɛ lat. Cɛ wee cu nyam mi cal kɛ Nyandɔw kac ni thi̱n. Kä cu Nyalel kac ni thi̱n. Nyalel tekɛ mi thi̱n mi cɛ nɛn mi ci wä rieth puɔ̱n gua̱a̱ mi ciɛ wä ji̱ thi̱n. Ala Bol Brown cɛ li̱w. Kä mi nä Bol Brown wä ci Bol Brown rɔ dee yar rɛy do̱r ɛmɛ kapɔ jɛ thi̱n kɛ diec mi cäŋɛ ni jɛn ca jɛ nhɔ pɛn cɛ rɛ tuɔɔŋ. Cäŋɛ ci Bol Brown cuth ni kuän do̱r nuäärä ci Bol Brown cɛ pɛn cɛ nuään. Ɛn tämɛ mi ca gua̱dɛ ca cieŋ kɛ nyam mi cɔal kɛ Nyalel kɛnɛ Nyandɔw. Ɛ math bɛ loth cieŋ kɛ kɔn. And bravo sis. Jiɔ ji̱ congratulation. Wer kɛ wä nhiam but cu ji̱ nyɔk kɛ mi biɛ respond. Kɛ Bol Brown yɛrɛ rɔɔdɛ tet. Cäŋ cɛ luny jɛ wä ni ɛn walɛ Bol Brown. Ci kɔn dee mɛ luŋ a ciöp kä gat kɛl mi nhɔakɛ lɔ̱ŋ a nuääri. Kɔ jɛn ɛ comedian. Ti diaal kɔn lat Bol Brown kɛ ci kɔn kɛ luäŋ kɛ lat. A ram kɛn mi gɔaa mi cieŋ kɛ i̱ ji̱ ci rɔɔdu guul rɛy tëë kädu la dɔl tɔŋ niɛŋ ɛ Nyandɔw mɛ la wakä video ni kɛ. Cieŋ tëëkɛ mi lo̱k lɔcdɛ jɛ mi cɛ Bol Brown wä liɛŋ bɛ la dɔl a tok. A ram mi nhɔakɛ lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö cɛ kuän cɛ choose. A jɛn i̱ jak Bol Brown kɛ ɣöö jɛn bɛ la ram mi cɔk cɔk. A ɣöö cɛ rɔ jɛn la cɔk cɔk a jɛn i̱ la wee kɔn cä kä kɛ jɛ. Ciɛ jɛn. So ji̱ ɣöö cu rɔɔdu nyɔk kɛ mi bi rɔ nä. An mäni ji̱n bɛ ji̱n Bol Brown. Do̱r nhɔk ɔ ji̱ lɔ. An ciɛ too late kɛ ji̱ too. Kɛ ji̱n ken wä prɔl lɔcɛ bɛ tëë ram bi nä. Ci na näk kɛ lɛpdu. Kä tëë diaal ɛ kɔn mi ka̱n kɛ pul pëël ɛ nɛy tëë kɔn tëë kulɛ ben tëë kɔakɛ ŋa̱t ɛ kä danɛ kɛn. Ciɛ jɛn. Nɛy tëë kɔn ɛ kɔakɛ kɔn ɛ kɛn tëë ca kulɛ ka̱m yio̱w tëë kua ila wa yɔr ti nyin ti̱i̱t ɛ kɛn la wur mi ca lɛ kɔn cuɔr a lɛɛc. Ci na dee luäŋ nä ni kä US. Ciɛ too late kɛ ji̱. Ini ce̱tkɛ bi kulɛ guiy kɛ guiy nan cɛ yi ku nɛn mi ci ku nuɔ̱ɔ̱n rɛydu cɛ nuɔ̱ɔ̱n kɛ ci do̱r päl. Ku rɔɔdu jakä kuany nɛɛni ku ji̱ ram mi ɛ ji̱ rich person. Rɛy nɛɛni ku Bol Brown ɛ ji̱ rich. Ciɛ ji̱ ram mi lo̱k kɛ ca ji̱ lo̱k ɛ ciɛ muɔɔri. But ci rɔ la guam mi jiɛ ci wä kä wrong side. That's why in term ji̱ la nɛɛni ji̱ mi cɛ wä guiy ji̱ la guiy ji̱ mi guiy. Ciɛ ji̱n Bol Brown ɛ wä. Ɛ cäŋ ci wee bi̱i̱ raar ban tämɛ. Ci thil nɛy ti guɛy kɛ ji̱ kɛn. Kä ci thil ti kɔn ɛ latdi ti gɔw ti nhakɛ ɛ ciɛ muɔɔri. Jɛn ni lɔc nakɛ ti kɔn ɛ latdi. Ŋuan ni lam ni kä ji̱. But ciɛ too late kɛ ji̱, my dear brother. Ŋut is still. Deri Nyalel kɛnɛ Nyandɔw bä nyɔk kɛ dɔny piny. Gat yiëël ŋut ɛ deri nɛy bɛ dɔny piny kɔn ɛ Nyalel. Kɛ thilɛ mi ŋäc nɛy yɛ kɛ kɔn gaat tiɛni kä ji̱. Kɛ kɔn gaat tiɛni kä ji̱. So ci raa rɔ dee ca gä can rɛy do̱rɛ jɛn la yɛn a nɛ la jiɔ na ŋän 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 ji̱ man wuni. Ci rɔ dee jakä can rɛy do̱rɛ kɛ ta̱a̱ kɛ do̱r. Kɔn nɛy nyam mi cɔal kɛ Nyalel Ka̱y kɛn kɔn nɛy tëë ben raar ciɛ ŋet tëë jiök nɛy do̱r ɣöö cuarɛ li̱w. Gaarɛ cɛ waŋ bi luaak ɣɔth but kɛn kɛ li̱w. Mi ciɛ bɛ tään kä kɔ today ɛ mi go̱o̱ri ɣöö kɔn i̱ ji̱n bi nɛy la̱th piny lakin ci nɛy bi luäŋ kɛ la̱th piny. Bi nɛy bi la̱th piny ci luny do̱r nuɔ̱ɔ̱ri. Mi wi̱i̱ ben bi ceri wä kuɔnyɛ dan a ci kɔn kueth mëë la te yɛn kui̱ kɛɛl ŋäni nɛn wä kuɔnyɛ te. Wä kuɔnyɛ cɛ tekɛ kui̱ mi bäär kä nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ wä cɛ luny dup nuɔ̱ɔ̱ri la päl raan kä. Tiɛ jɛn mi wi̱i̱ wä ben bi kä bɛ leny ma wä kuɔny ma ni nyandɔw ci nɛy bi luäŋ kɛ dɔny piny ŋot ti kɔr jaani. Ci nɛy bi luäŋ kɛ dɔny piny. Ci nɛy bi luäŋ kɛ dɔny piny, dear brother. Mi tëëkɛ mi ci rɔɔdɛ luɔt rɛy tëëkädu cuɔmɛ ni ji̱ ɣöö lunyni kä community du. We still love you, nhɔk nɛy i̱ ci nɛy lo̱k. Thilɛ ram mi lo̱k nɛy yɛ kä kɛn gaat Nuäär diaal kɔn. Ciɛ jɛn. So thilɛ ram mi ci jiö ci gaari ci kɛ li̱w. Kä kän Nyalel ɛ lar bä. Nyalel ci jɛn ɛ yi bä raar kɛ video nhiam. Cɛ na jiö gaari kän kɛ li̱w. An ciɛ kac ruac nɛy kɛ naath. Ruac nɛy kɛ naath ni kän Jubɛ ɣöö jɛn la lar kɛ jɛ tekɛ di. Cɛ lɛ ni bä raar bä cɛ na jiö yɛn maarä diaal cuarɛ ni li̱w. Mi ɣöö kɔn cɛ wä cɛ wä wäl dhiec bikɛ kän kɛ niɛn dɛn tɔ̱ aŋɛ̈dan ɛ kul ɣöö guiy yi gua̱n kac ci ɣöö gua̱n kac ɛ cuɔ̱ŋ kä jɛ. Kɛ ɣöö guiy yɛn bi luaak ɣɔth cuɛ waŋ tɔ̱ kɛ kɔt kɛ bakdɛ. Cuɛ kän ka̱n garɛ ka̱n kä naŋ kä kɔt. Number one, mi dee ram mi diɛɛr kɛ na dee na jak kɛ ɣöö bikɛ diɛɛr. Ciɛ gua̱n kac yan dɛn tɔ̱ kä rɔy cɛ lat ciɛ duer cuɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Kä kɔn ji̱ duer mani ɛŋɛn mëë ri nyan dɔ̱ŋ ni dan diɛɛr kä jɛ. Duŋdɛ ɣöö ŋa̱a̱th ɛmɛ ca lar ŋa̱a̱th nɛy tëë kɔn. Kɛn ɣöö ci nɛy diaal dee cuɔth kɛn mi gat tɔ̱a̱ŋ na jiö cikɛ li̱w. Cä na ben ɛ bä jiö i̱ cikɛ li̱w. Kɛ mi ci rɔm a thi̱n cieŋ ɛ dee nɛy ni ŋuan li̱w dee na wä kä Magabɛr. Dee na wä kä Magabɛr Bol Brown nɛy tëë kɔn. Ciɛ jɛn ni puɔ̱ny ni ŋä nyan do̱ dee li̱w. Ciɛ jɛn. So jɛn puɔ̱ny ni mɛ ci gat tɔ̱a̱ŋ a tia̱r thi̱n cɛ lar ɣöö cikɛ li̱w gɔaa kä gat gɔaa bä kɛ kɔn. Kɛ banɛ diɛɛr kɛ ɣöö gaat mi ci duel cɛ waaŋ kä gua̱a̱n tekɛ thi̱n. Mi cɛ waaŋ kä ka̱n kä ca wä kän wä kɔt. A kɛl mɛ wee ŋä diɛɛr rɛw dämɛ dɔ̱ŋ diɛɛr amɛ danɛ kukɛ la moc kɛ pi̱w kä kula ram mi la Nuäär. Mi kula ram Salva mi la tɛl kä cua yiɛn. Däma nanä wa̱a̱ ciɛ waŋ. Cua yiɛn. Mëë yian kä jɛ yian jɛ wäär ɛ danɛ waŋ kɛ Blue House. Cua yiɛn cua gat ja̱n tëë kɔn tëë jɛ kɛɛl cua wä cua wä lɛl. Dee ji̱n a ŋu car. Dee yi̱n car jɛ puc ɣän gaari ji̱ tëë riɛk gua̱a̱r riɛk ɛ lat gat tɔ̱. Kɛ kui̱ security kɛ wä jɛn bɛ wi̱c na jak kɛ wä bi na te cuŋä thilɛ mi ci gat tɔ̱ ŋa lar mi jiɛ. Ciɛ jɛn. But cä bɛ raar ni dan ko ca ŋa̱c ci na cikɛ li̱w. Ŋa̱c jɛ wä dee na li̱w. Ko ti kɔn kɛ future leaders. Kɛ tut kɔn ti nyin dit. Ŋa̱c jɛ dee do̱r derɛ li̱w. Ŋa̱c jɛ nɛy ti la ruac kɛ ŋa̱c wä la ruac kɛ dit. Cua bɛ raar cua na jiö yɛn a ka bɛ rɔ̱dun cuɔ̱ŋ. Gaari ka tekä. Cäŋ cia liŋ känɛ wä kä kɔt ŋot is still ka tekä. Cä kɛ jiö ŋän ruac ca lar ŋän ram mi ciɛ lar ŋä ŋa̱a̱th jɛ ɣöö ji̱ thuɔ̱k. Duundɛ ɣöö cä jɛ ŋäth cä cop lɔcdɛ kɔ ca thiec ŋum pen a wä kɔt känɛ ŋä loc gɔaa. Loc ni kä video dä. Biɛ wä jiɛ. Cua jɛ lat ruac ɛmɔ. So ti diaal kɔn lat kɔn kɛ gɔw kä kɛ kɔn kɛ do̱ran. Lakin ciɛ too late kɛ ji̱. Cu la lo̱ni mi tɔt mi ci rɔɔdɛ luäŋ bi wä ben thi̱n. So nɛmɛ jɛn an dee go̱r dee lar kɔn thɔw riet ni kän ɛmɔ. Bi la wä mi te rɛy dhɔaaran ja lät an jiö nyɔŋ gan döör congratulation wiakɛ wä nhiam. Tin kɔn lat kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ go̱r kɛn wä jɛn ba dhɔr ba ŋa̱r ŋa̱r ɛ kɛn. Ŋäni kuɛ wekɛ wä nhiam a Kuoth ma la te kɛɛl kɛ yɛ. Yɛn diaal puɔthɛ cä luny rɛy latdan ci lat dee dan ɛ lat ɛ lat cɛ successful. I'm okay now bä luny kä lät kɔn la kɔn ka lät. Bye for now and banɛ lɛ jɛ.